Ingnam raikom asai kam along voreng avarsai kelong atum asai kachoklemdun longledet ajok bang 163 abangphu abangphi atum KATSSA hamphang asong atum aphan nangchesong pitha pu kachiningri dam ateng pen chesong pidunlo. Bang 163 atum nangchesong pitha pu ateng pen KATSSA hamphang asong atum pen kachesong piji aphan council atum kapachini ateng pen komatne officers atum jongsi illegal appointment pidet, komatne officers atum jongsi kechokche dokok pulote nanglitum dharna kedo ale ave. Nanglitum tokjir pen lo nangpinon. Nelitum prapjin pen ingsaipo pu council kethe keding atum nangkapachini atengsi nelitum tokjir alo pensi chesong pilo. Bang 163 phli abangphu abangphi abangke nelitum alongsi labangso illegal appointment abangke nanghodailo, nangpilo je nelitum aphan nangchesong pitha. Ajir dingklui pen nelitum chehangbomlo, nelitum tangka ta pidun pen pidun naklo pu alamthe pen ajoksi nelitum halatum aphan chesong pidunlo. Je nelitum pulo All Karbi Anglong ke 163. La bang 163 bang phlivet pu kali. Seta do-o. Nelitum along kevangve atum ta do-o lang. Je nelitum along enai puli. Setame nelitum aphan nangchesong pidun tha, nang-arjap pidun tha pu abangphu bangphi ke nelitum along abangke bang 163. Council akeja kethe keding atum kapingkhat atengsi nelitum ke klempi damlo don atum. Nangtum dharna dori, nangtum mane aphan nongno jori pu, halangtum nangkipu ateng. Nangtum tokjir alo pen complaination nangpinon, netum action che-onpo, nangtum tokjir pen alo netum aphan nangpalenon, council aphan nangpalenon, nelitum prapjin pen ingsaipo. Mane jongsi illegal appointment lason mane officer atum pidet. Komane netum council pen lapen government officer atum corruption je rat atum along pen tangka chu-endet le pu tangte nanglitum chesong along along chesong tap nangne. Nelitum aphan tokjir pen alo nangpinon, nelitum je prapjin pen chingsaipo pu. Rat aphan isi aning kepathe tangduk. Laso ajoksi nelitum abangke aron ateng pen ingsamjin pensi netum chesong pidunlo. Tokjir pensi. Lasi pini nelitum labangso alam ke rat atum ta ano plengle ingbaklelo. Lapen arju silet thuhuipo. Nelitum aphan ta nanglang silet thuhuipo. Nelitum ta chechini. Bonta nelitum rat athengno pini sitame netum vang ingtungte vangvedetlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen rat aphan illegal appointment aphuthak lamklar alamchak kipi along nelitum kachiningri pi ateng pen kachetonte kedokok ason. Rat atum nelitum aphan akoi kevan ason nangnak. Rat atum nelitum aphan aning ke-oiji ang-ang ason nangnak ajoksi nelitum rat aphan pachinithu nangkok. Nelitum ke voreng anghoi amen pen tangka kipidun atum kesung kephodun nangkok atum apharmansi kachesongpi. Ha kachesong pen ta appointment along kachi-ot kre atum kachoklemdun longle avoreng anghoi apharman Council lapen ingnam raikom asaikam atum angbong chingvaira, latum aphan aron ateng pen klempira, latum aphan pachoklem longtha pusi nelitum ke pupi. CEM akehai je labangso illegal appointment aphuthak isi alam klar alam chak kipi along asap o nelitum pen akachetonte ba nelitum aphan akoi ason kevang nangnak, rat atum nelitum aphan aning ke-oiji ang-ang kedokok pen ajoksi pini nelitum ako nanglitum athengno pen rat aphan kepachini alamthe ke. Nelitum ladak kachesong pita hala bang 163 ta nelitum kiputhap ta kali, nelitum aphai lahelo kopi aphai ta nelitum council lapen nelitum akopi chibidunlo, daksi doetlo. Laso aputhak ta nelitum kesamit ta kali, tokjir pensi nelitum pilo. Laso apotsi alangtum ta chelangsi ako council aphan pilo, council laso alai ateng pensi alangtum file, alangtum chipudapsi laso atengsi chingvailo. Sitame don atum nelitum points of demand ha kecheng pen ta nelitum je pupe, nelitum akipu abangke je hala anam pen kipi, mane abangke chainong kachojordun pen, mane abangke bi kachojordun pen, mane abangke longle ichet pen kachojordun pen, mane abangke bang long choram chot asut pen kechoram pen kipidun, sakuri kari pen jok kipidun abangphu bangphi atum akesung alam aputhaksi nelitum chesongdunlo. Je latum aphan appointment alo ke dokrailo, kachoklemdunji adim abang avedetlo. La apotsi nelitum kipu ke tokjir pen do, tokjir do pen alam ta nelitum thanbomlo. Nelitum kipu ke lahelo council lapen forest department la hini angbong chingvaira. Hala kechoklem longle bang 164 ko-an ma kedo atum aphan ingvai, nangtum chingsai pemera, latum aphan legalize kurira. Illegally pen nanglitum chingvaira. Legally pen latum aphan kechongdat avarsai latum appointment kecho-et krailo, kechoklemji adim avarsai abang peknon ba thotha pusi nelitum abangke council lapen department aphan nelitum kipupi. CEM akehai abang media thengno pen kipu abangke kedo-an Rabha, je Abhijit Rabha a period pulo. Alangli kedo je komantu aningkan si kevang ma, komantu aningkan si alangli kachedamthu ma. Labangso angbong kelong abangphu bangphi atum aphan an ke cancel et si ako appoint, alangtum interview conduct si interview ateng pen ronpo pulo. Ahoklo, alangli kaningje along legalize kakuri along nang legalize po pu along, aron pen keklemji pu along abangke ahoklo, don atum ilitum labangke kachedon nangthek si do nangji, la kachedondun nangpo. Nelitum ta chedonlo. Legalize kuri non pu abang chedonlo. Lake je hala kechoklem longle abangphu atum aphan. Sitame ladak abang nelitum chemanghu meme, abangke nelitum akehangpi ke la keklem longle tang, keklem longledet atum aphan chingvai pitha pu abang. Amat hala abangke, atumi apor abangke bithukoksi, hala keklem longle apoisa, poisa ta nohok lang. Alo kejoi chot krailo, latum hem si tot pongpanglo. Latum aphan a-solution vanvedet asonsi nangdokoklo. Legalize kuri non. Interview conduct non ta latum aphan chingvaipi paprangsi hala putum abang pangdak nangji pulo. Sitame nelitum ta ning keduk, nelitum ta labangso apor ke chisong pilongle, nelitum aning angthin ta nelitum matha longle, je hala keklembom atum aphan anta than-et non pu abangke. Lasi pini nelitum KATSSA hamphang asong pen abangke, nelitum isi council aphan sodak pen kachiningri kangtung abangke. Hala kethirklong ahem arit ahemtun aphan abangke amek bibedera. Latum kachoboche thirklong tangdet aphi. Ningkan 5, 6, ladaksi latum ahem arit kachoboche alangtum chipangchuilo. Mane bang alangtum asomar atum hadak pensi lo kapacharli ta avarsai longlo. Tangte halatum kethirklong ahem abang prepared nangji pu abangsi nelitum ta kipudun kangtung. Legally nangtum legalize kuri non. Bonseta alangtum jakong do mati. Council lapen Forest Department hini chelanglo tete bang 203 aphan ke nelitum ta dak point lo mo pen ta ilitum arongpi asangho alangli porhijirlo. Je labangso abangphu bangphi atum aphan ke je council atum chingvaisi, authority atum chingvaisi, nanglitum new post create nangji pusi kipu nelitum ke. Bonta nelitum ke hala keklembom atum aphan anke than-et non puke nelitum pulongle. Lasi nelitum council aphan sodak pen kachiningripi abangke hala kethirklong ahem arit kedotang atum aphan ke amek bibedet ra lapen pasungsedet ra kelongle atum aphan kapachokpiji aphansi chiningrilo pusi KATSSA hamphang asong atum pen chiningri. Pusi kipu nelitum ke. Ho latum aphan than-et ra, latum along pen le thi ra, latum aphan thi-et ra, latum aphan pitu pule nelitum ke kachisong kali mati. Nelitum kepuji alam abangke. Nanglitum jakong do, nanglitum council jakong do, lapen department atum jakong do, lake PCCF akehai atum ke lake central pen ta aphan vanji ajakong do, council atum ta central state pen kevanji ajakong do pu nelitum ta council Karbi Anglong Autonomous Council ke jakong the-o, Sixth Schedule jakong the-o tang pu kachethan ekdom abatai batai amunutin ta lason chemathalo. Apotsi la anvet ke alangtum create un chingvai pen. Je March ahut alangtum, March ending ahut alangtum budget session ahut alangtum chepasi budget session ateng pen new post aphan atum create ji ajakong do. Matangte, je akaprek opposition party atum kaita kapuver, Karbi Anglong Autonomous Council ke nonke thangta ajakong avelo. Laso Autonomous Council ke arangbo cholo pu. Non abang nelitum ta matha abangke ahok lo ma. Je la itum matha nangpo, casual workers lapen muster roll atum aphan ke nelitum matha ateng abang ke lake Forest a-Act pen PCCF lake PCCF principal, special principal conservator ke Abhijit Rabha ahut pulo tangte, Rabha abe kedun lapu kan kali, sitame alangtum Forest a-Act pen le putangte inut lake Indian Forest Service amonit, Central amonit, alangli kipi unji ajakong do, pi ta pilo. Te council atum ta nelitum kipu abang ke council atum ta lason thakthak ajakong chepherang ra, hala non kelongle atum aphan nangtum chingvai ra latum aphan pachoklem avarsai thotha pusi kipu nelitum abang ke. Sitame pini arni nelitum kachematha abang ke, ahok lo nelitum pajuno ne. Hala keklembom atum abang aning nang-oipo tahai mene. Sitame pini arni anta mene nelitum aphan akeheno ta nangpupe latum aphan choronei. Lapen alangtum nelitum aphan kopine akeheno alam ta nangkipu pu ta nelitum charjulongle. Lasi alangtum aphan ta choro tame nelitum abang ke emethang Karbi Anglong along nelitum ahemtun kethirtang, kechoklem longtang, kechoktang atum aphan priphonsi hala non akaprek keklemji pu aphan abang ke nelitum ta isi manghu memelo. Nelitum kehang a-point of demand abang ke nelitum ke tokjir pensi pi athe tokjir pen le nangtum nangpalun non pu alam si nelitum ke tokjir pen chisonglo.